Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Украинехь тӀом болабелчхьана Нохчийчохь кхоалгӀа дронаш тӀелетта. Ахмат спецназан командирна Алаудинов Аптина кхин цхьа совгӀат делла. Украинехь тӀом боьдучу юкъанна Кадырова шен тӀеман дакъоша кхузза алсам даьхна, ткъа цуьнан йоӀа кху деношкахь шен доттагӀашна ах миллион мах болу хазарш а делла. Цунах, и доцчух лаьцна дуьйцур ду Маршо радион 93-чу подкастехь ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк. Ткъа хӀинца керланаш. Украинехь тӀом болабелчхьана Нохчийчохь кхузза тохарш дина дронашца. Виъ эскархо лазийна аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Буса динчу тӀелатарх яздира масех зорбано, тхан редакцин хьасташа тӀечӀагӀбира и хаам. Жимма хан яьлча Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана а бакъдира и. Официалан хаамашца дрон чу яийтира Кадыровн цӀарахчу леринчу полкан казармаш тӀехула. Хадечарна кӀезиг-мезиг чевнаш а йина аьлла Кадыровс. Иштта кхечу гӀишлонна тхевнаш, кораш а дохийна, жимма цӀе яьлла а хилла. Цул совнаха шолгӀа тохар дира Къилбаседа ХӀирийчохь. Моздокан кӀоштахь кхо дрон йохийра. Велла, лазийна стаг вац, йохийна гӀишло яц аьлла дӀахьедира республикан куьйгалхочо Меняйло Сергейс. Амма цхьа а тоьшаллаш ца далийра цо. Кху аьхка регионехь кхузза юхадаьккхира дронаш дала лерина тохарш. Цу хенахь дронийн Ӏалашо яра Моздокан кӀоштара тӀеман кемийн база хӀаллакъяр. Цигахь латтош ду Оьрсийчоьнан стратегин кеманаш, иштта тайп-тайпана беркеманаш. ГӀуран беттан 4-чохь полицин шолгӀачу ППС-ан леринчу полкан гӀишлонна тӀеюьйжира дрон, яздора Радио Маршонан оьрсийн сервисо. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира лазийна нах бу аьлла, амма масо уьш билгал ца даьккхира. Оццу юкъанна Кадыров Ахьмадан цӀарахчу леррина полкан командирна Чалаев Замидана маршалла дойла бохуш йозанаш даьржина социал машанашкахь нохчашна юкъахь. Цул хьалха гӀадужу бутт бовш дроно дина тӀелатар бахьана долуш Гуьмсерчу спецназан университетан тхевнах цӀе кхерстира. Зен-зулам дина аьлла хаамаш а ца бира. Дронаша Нохчийчохь дуьххьара тохар динчул тӀаьхьа Кадыров Рамзана омра дира Украинехь тӀом бечу нохчийн тӀеман дакъошка ВСУ-н салтий и йийсаре ма леца аьлла. Амма бакъду, масех де даьлча юхаийцира цо ша тӀедиллинарг. Даханчу кӀирнахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо бохура, лаьцна болу украинхойн йийсархой гӀаьккхинарш санна лело Ӏалашо ю шен аьлла. Соьлжа-ГӀалара коьрта гӀишлойн тхевнаш тӀе дӀахӀиттор бу ша уьш, элира цо. 30 шо хьалха болабелла Нохчийчохь хьалхара тӀом. 1994-гӀа шеран гӀуран беттан 11-чу дийнахь Оьрсийчоьнан президентан Ельцин Борисан омрица республики чу яьара оьрсийн тӀеман техникан ковраш, конституци къепе меттахӀотто дохку шаьш аьлла. ТӀом болабалале хьалха юьйхира Нохч-ГӀалгӀайн ССР шина субъекте, Нохчийн, ГӀалгӀайн республикаш аьлла. Нохчийчохь дӀакхайкхира шаьш Оьрсийчоьнах дӀакъаьсташ ду аьлла. Совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа 1991-гӀа шеран гӀуран баттахь Соьлжа-ГӀалий, Кремлий юкъаметтигаш ийхира. Цигахь аьттехьа реза бацара республикин маршо яла. 1994-гӀа шеран лахьан беттан 26-чу дийнахь Оьрсийчоьнан эскарша, хӀетахьлерчу Ичкерин президент волчу Дудаев Жовхарна дуьхьал долуш санна кеп хӀиттош, Соьлжа-ГӀала чу баьхкира политик даржера дӀаваккха дагахь. Оцу операцехь эшначул тӀаьхьа йийсаре лаьцнера 21 танкахо. Уьш цӀа берзира 1999-гӀа шеран гӀуран беттан 9-чу дийнахь. 1999-гӀа шеран гӀуран беттан 11-чу дийнахь Ӏуьйранна оьрсийн эскарша кхаа агӀор чу гӀоьртира Соьлжа-ГӀала. Буьри-ГӀалара ГӀалгӀайчухула, Къилбаседа ХӀирийчоьнан Моздокан кӀоштара, Дагестанера. И терахь лоруш ду официалехь цхьана шарахь эха шарахь сов лаьттина болу тӀом болабелла хан. Кеп-кепарчу хьесапаш тӀемаш бахьана долуш даим Оьрсийчоьнан эскарш тӀеэттарна республикехь велла лоруш ву иттаннаш эзарнашкахь маьрша бахархой. Амма билггал долу терахь тахана а хууш дац. 1996-гӀа шеран марсхьокху баттахь Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан Ичкери Республикан юкъахь Хасавюртан бертан дийцарш дира. Бертан куьйгаш яздира Нохчийн-Ичкери Республикан тӀеман ницкъийн штабан хьаькамо Масхадов Аслана, Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан секретаро Лебедь Александра. Оцу документан куьйгаш яздарца официалехь бирзира хьалхара тӀом. Кхо шой, ах шой даьлча бина хилла барт буьйхира. 1999-гӀа шеран гӀуран баттахь федералан эскарш юха а Нохчийчу дигира. Хьанна оьшуш бара и тӀом, хӀокху 30 шарахь дуккха а нохчашна керла шо деза де санна стенна ца хета, дийцира тхан редакцига гуьйваьллачу историко, «Кавказан хроника» подкастан авторо, Ичкерин президент хиллачу Масхадов Асланан пресс-секретарь хиллачу Вачагаев Майрбека. Цуьнан къамелан цхьа кийсак ю хӀара. 11-чу декабрехь дуьххьарлечу дийнахь и тӀом болочу хенахь со вай цӀахь махкахь вара, и дуьххьара Ӏуьйранна сатосуш, и кеманаш дуьйладелча, танканаш чу йогӀий, кхидерг эцу хенахь хууш дацара, хӀунда аьлча радио латийча бен ца хиира иза, коьрта биъ некъа тӀехула чу йогӀуш танканаш ю, кхидерг ду, эскар ду, гӀазкхаша ша тӀеэцна, хӀинца омра ду шайна Нохчийчохь шаьш боху порядок йийр ю шаьш аьлла. Дуьххьара хьуна дагатесарг эцу хан чохь муха мегар ду хӀара санна долу хӀума, дуьненан юкъахь лелаш долу Ӏедал царна цхьана чекхдер долуш хӀума ма дац хӀара, эцу пачхьалкхаш сацор ма бу хӀара тӀом олий, и дагадагӀара хьуна, ООН ерг, кхин ерг цара цхьа хӀума лелор ду моьттуш, и ца хилла цхьанна кепара бокъо, и чу йогӀуш йолу арми, эцу радиос чухула ахь ладогӀа волавелча хьагуш долу сурт царна гуш дара, уьш ша цхьа операци ян бохуш ца хиларе, уьш ша шаьш чу бохуш, мелла адаман ницкъ бан, адам вахтаӀо, адам де, маьрша пачхьалкх дӀаяккха аьлла. И Ӏалашо йолуша чудогӀуш Ӏедал дуй гуш дара иза. Цундела и де чӀогӀа гӀо де дара иза. Дицлур долуш де дац иза цхьанна дена. Эцу дийнахьа къоман дуьхьал хӀоьттина болу бала таханлерчу дийнахьа дӀаберзаза бу аьлла хеташ ву-кх со. Украинехь тӀом боьдучу Кадыровс кхузза алсамдаьккхина шен Ӏуналлехь долчу тӀеман дакъин терахь. Цунах дуьйцу «Проект» зорбанан гӀирсо шаьш бинчу керлачу талламехь. Церан терахь хӀинцале 20-е хьаладаьлла. Журналисташа динчу зераш Украинан буьззинчу барамехь тӀелатар доладалале, Кадыров шен Ӏуналлехь латтош дара Нохчийчуьра Росгвардин ялх дакъа, полицин полк. 2024-чу шеран чиллан беттан 24-чу дийнал тӀаьхьа кхин а ялх дакъа кхоьллира тӀеман министраллин куьйга кӀел. Шиъ къоман гвардехь. Цул сов, Росгвардин кхин а шина полкан коьртехь Нохчийчоьнан куьйгалхочун уллора накъостий бара. Ткъа хӀинца керла полк кхолла дагахь бу уьш. Цу кепара Кадыровн эскаран дакъош 7-на тӀера 20-е девлла. Дукхачу дакъойн командираш бехке беш бара Украинехь тӀеман зуламаш дарна, Нохчийчохь адамашна тӀехь Ӏазап латторна, Кадыровн интересашкахь нах байарна. Кадыровн коьртачу дакъошна юкъахь ю махкахь тайп-тайпанчу регионашкара лаамхойх юьзна «Ахмат» спецназ. Гуьмсехь спецназан университетехь Ӏамош дӀадаьхьначул тӀаьхьа тӀам тӀе дӀахьийсош бу уьш. «Проекто» дийцарехь, «Ахмат» спецназ ю карарчу хенахь Курскан кӀоштахь тӀемашкахь дакъалоцург. Ткъа Нохчийчуьра бахархойх лаьтташ долу дакъош тыле юхадехна. «Ахматан» буьйранча Алаудинов Апти Кадыровн гергарчу гонера стаг ву. Цо иштта дӀалоцу тӀеман министраллехь доккха дарж. Кху кӀиранах Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира Алаудиновна инарла-лейтенант тӀеман дарж делира. Документехь ца гайтина даржехь лакхаваккхарна бахьана. Алаудинов воцург Къилбаседа Кавказера кхин цхьа могӀа эпсаршна керла дарж кхаьчна. 2022 шеран мангал-беттан 25-чу дийнахь Украинан кхерамзаллин сервисо Алаудиновн цӀе яьккхира Украинан дозанна тӀелатарна, пачхьалкхан суверенитет йохо гӀортарна, цунах шайн шеконаш ю аьлла. 2014-чу шарахь Американ Цхьаьнатоьхна Штатийн пачхьалкхан департаменто санкцийн тептаре язвира иза. Жимма тӀаьхьа цунна дихкира Латви вар. 2020-чу шарахь Британин санкцеша лецира Алаудинов, ткъа 2023-чу шарахь Украинин. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан йоккха йолчу йоӀа, иштта республикехь вице-премьер йолчу Кадыров Ӏайшата шен доттагӀашна совгӀатана белла гӀараяьллачу Cartier брендан бархӀ хӀоз. Можа дешех бинчу цхьана хӀозан мах болало Оьрсийчоьнан соьмашкахь аьлча 385 эзар сом хуьлий. Пачхьалкхан белхахочо и совгӀаташ мича ахчанах эцна хууш дац. Кадырова Ӏайшата шен Инстаграмехь зорбане даьккхира шен доттагӀашна цхьатерра хӀазарш доьхкина даьккхина сурт. Иштта цига кхайкхина хиллачу хьешо цхьаммо зорбане яьккхинера совгӀаташ схьадош яздина видео, хӀора йоӀана леррина стол тӀера бош гӀепахь кечдинера совгӀат. Зорбане даьккхинчу цхьана суьртехь иштта дуьйцу, и цхьаьнакхетар вовшахтоьхнарг Кадырова Ӏайшат яра бохуш. Оцу суьртехь мехкан куьйгалхочун йоӀа пхьаьрсах гуш бу изза хӀоз, амма кӀайчу дешех бинарг. Цуьнан мах бу официалан сайтехь 18200 доллар, 1 миллион ах миллион сов хуьлу соьмашкахь. Кадырова Ӏайшата стохка официалехь ша мел ахча даьккхина деклараци тӀехь ца гайтира. Амма 2021-гӀа шо чекхдолуш, культурин министран даржехь ша йолчу хенахь цо шарахь даьккхина хилла 54 миллион сом. И барам 12 баттахь 50-озза сов алсамбаьллера. Бакъду, хууш дац, хӀун дина даьккхинера цо оццул ахча. Нагахь санна Ӏайшатана тӀебогӀу пайда хьалха лер балахь, тӀаккха цо шен доттагӀашна хазарш оьцуш дайина беттан алапа, 3 миллион 200 герга сом. Кадыровн йоккхах йолу йоӀ Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн, Евробертан, Японин санкцийн тептаршна юкъаэцна ю. Иштта бара кӀирнахь Нохчийчохь хилла коьрта хаамаш. Подкасте чекхъяллалц ладогӀарна баркалла. Нагахь санна шайна кхераме дацахь, хӀоттае кху подкастана лайк. Цо дуккха нах узур бу вайн гонашка. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьнарг ву со, Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.